Ewelina, Trynkiewicz to przy mnie mały chuj. Jestem koprofilem, a teraz dziecinko, spuszczę ci wiaderko i narób tam małą, soczystą, cieplutką kupcie. O mój Boże, puść mnie! Nie, ja naprawdę, ja robiłam siusiu! Nie chcę mi się! Puść Ewelina, mnie! poluźnij zwieracz. Naprawdę nie mogę! Dupsko mi pęknie! Puść mnie! Ja naprawdę nie mogę, nie chcę! Nie zrobię tego! Cisz, kurwa, cisz!